Þetta er í tennisöllun í Kópavogi. Öll þessi börn í skólum þau borgarsvæðins allavega og bóðið þeim á fætra já, alheims tennismót ég ætla að kýla dagur tennisins annar ári í röð sem Ísland tekur þá Það er guðbyrður. Guðbjörg. Guðbjörg Þetta Íslands finnst þar á mátt mannstinn í tennis Það fyrir að spila ekki vel að það segja Guðbjörg